Mi radimo jednu inicijalnu procjenu općenito socijalizatora prije nego... Audiciju zapravo napraviti. Otprilike nešto, da. Moraju pjevat, plesat. Tako nešto, da. I onda kad mi zaključimo da je ta osoba sposobna se brinuti za psa i da ima neke osnovne elemente koje mi tražimo, a nisu neki veliki elementi, ali bi bilo poželjno da osoba ta živi u Zagrebu ili okolici. Sad se pokušavamo širiti i na neke druge gradove kao što je Rijeka, Varaždin, Čakovec. A da nemate tamo svoje ljude ili urede? Ne. Aha. Zato i je malo problem što se tiče logistike. Ali evo, pokušavamo i to napraviti. Izgubio sam nit. Moraju biti 18 godina. Da, moraju biti 18 godina stari i trebali bi imati vozačku dozvolu i posjedovati automobil. Tako da mogu otići ukoliko treba nešto hitno otići kod veterinara. Sad, imamo još bitnu stvar za reći, a to je da kad neko postane kod nas socijalizator, Centar Silver daje svu opremu za rad sa psima, isto tako svu veterinarsku skrb i svu hranu za psa. To je sve besplatno. To je sve besplatno tokom cijele socijalizacije. Da.